informa bo den tur topico. Entrevista cu obhetividad ta nos mision y nos vision. Entrevista cu politica, farandula, actualidad. Entrevista cu honrando bo confiansa. Entrevista cu. Di tur un poko. Nan no stay, no stay, no stay, no stay. Un felis nochi pa uni tur aki na Hulanda. I felis medidia pa esnan aya na Kòrsou. Stand by nos ta bin un bei. Bo mester nos ta djis hasi e parti tékniko tras di kortina. Mester hasi e parti di cross posting etcetera etcetera. Net awe computer disidí ku ta bin un tiki slow. Pero nos ta ei. Nos ta ei, nos ta kasi kla kaba. Ya komo e computer ta slow mi disidí pas'é via WhatsApp e ora ei. Bin ku el e bèk pa nos por kòmbersá ku nos minister di enseñansa, pero awor ke den kalidat komo presidente di partido MFK. MFK ta bai kumpli diesseis aña djadumingu awor. Ami ke mi tin gana di tende di nos hendenan kon nan a konosé unda nan a sa yega serka di MFK promé bia dieseis aña pasá. Ta bai konta un beki kon ami a tende ku MFK ta bai lanta. Ta bai konta un historia ku nunka promé mi yega i konta, un komementu di kabritu. Ta bai splike un bei kòrtiku asina aki, sin hopi detayes. Pasobra ta interesante pa nos sa, dieseis aña un partido politico, hopi partido a bin bai den e dieseis añanan aki. MFK ta den parlamento for di dieseis aña pasá ku nan a lanta, ya nan a drenta parlamento kaba. Ta tin momentonan ku nan a den nan promé salida te asta minister president di Kòrsou gana elekshon e momento ei. Nos tur sa pidi historia. Nos ta papia un beki riba tur e pidi historianan ei. Nos sa ora ku a bini aanwijzing, ora ku a bini gobièrnu abou, investigashonnan ku a bini riba partido, hendenan ku a bai laga partido. Epa! Hendenan ku a bini bèk tambe. Hendenan ku a bini bèk awe ta kontentu esei. Nos ta bai kòmensá hopi kos sigur sigur riba desaroyo di MFK. Mi ke para ketu na e desaroyo di e hende den partido, e desaroyo di diferente kampañanan ku nan a nan a presentá durante añanan. I dieseis aña mester bisa tambe ku solamente kambio di dos lider polítiko. Ta un kos masha interesante mes para ketu na dje. Mi skibi kinana van Heidoorn. Anto di mes pa mi kibra ijs mi ta bes vervelen un ratu. Mi ta bay manda e e live ku mi mama. Mi bisa ku mi ta live ku su voto. Mi ta kòrda den kampaña mi di ku mi mama, mama bo ta vota pa tal i tal hende. Di ku mi, no, bo kabes no ta bon. Mi ta kere ver, bo por loke mi a kansa mi. Mi a bisa bo ta pasei mi ta vota, ami nunka vota pasei. Dus mi no sa dikon. Enton kon ai ta bon pa bo bisa nan, ya e ora ei, ora nan ku ta sa kon bati bo asina aki, nan ta mira ku tin mas kosnan den bida ku solamente hasi koi mahoso. E por sierto, mi kaba ki rato mi ta mi ta bin wak si mi ta dediká un tiki tempu kòrtiku asina aki na un kos ku bai rònt ei ku mi no, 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 mi ta hasié, mi ta hasié, mi ta hasié, mi ta lag'é bai, mi ta lag'é bai, mi ta lag'é bai, mi ta bin wak ki dia ta bolbe yama mi. Pasobra si mi no ta kibuká te ku aña pasá, bintiun di ougùstùs tabata último bia ku nos a papia via app. Na mi wak un ratu, bintitres di yüli el a yama mi tres bia, dieseis aprel el a yama mi, diesdos aprel el a yama mi. Elekshon ta bintiun, si ta bintiun di mart. Bintidos di mart ta lei mami ke men di, no, no ta bai dediká atenshon na dje. Nos ta sigui bai, nos ta sigui krese den bida, anto esun ku kai mester sòru pa e lanta bèk. Esei ta e kos mas importante den bida. Bo kai keda bou, ya, ta difisil e ora ei pa bo den bida, ama skohe pa momentonan ku mi a kai, mi lanta bèk. Mi kita e plachi aki, mi wak nos hendenan. Yama nan bonochi. Un felis anochi kinan na Hulanda pa uni tur y un felis merdia. So na Kòrsou. Ma komo di Kòrsou ta of no tin skolnan ta liber awe, mi ta sa presis e koi. Aki nan na Hulanda hir ta hemelvaart. Um, awe si tur kaminda tabata tra. Por sierto mi ta na Deventer awor tene amo masha druk mes. Mi ta komende. Ma sinti manera ku mañan ta di fiesta. Pero esnan ku tin liber awe na Kòrsou ei, enjoy e dia aki, disfrutá. I ora e weekend ta bira un tiki mas largu, ami si manera boso sa un tin dia liber paso mañan ku Dios kier riba mark ta bendement di sopi tin mi kaba ku programa ke te aki. Tramen di sopi ta bay tin aki ratu. Pero ban kuminsá ku nos invitado. Ban yama nos invitado bon bini. Um, e ta minister pero awor aki den kalidat di presidente di partido. Sey, kon ta? Javier, un bon tardi pa bo tambe, bon nochi bandanan, tambe na tur e audiencia cu ta sigui bo prestigioso programa. Nos ta awe riba e djabierne aki, en berdad ta un dia liber pa algun aki na Corsou, anto nos ta contento di por t'ey pa intercambia un rato cu bo. Na mi gradisí bo ku bo a krea e tempu aki pa nos por kombersá. Mi sa ku boso tin un dia tòg bezig awe ku otro kosnan. Um, ku ku anke ku ta dia liber, bo tin ku seria bèk segun mi. Sí. Sí, pasobra si no e lus ta dal bo tras. Juist, einan. Sí. Sí, na mi gradisí bo pa e tempu ku bo a traha pa nos kombersá aki. Siman pasá djadumingu mi ta tin Minister Cooper. Um, ayo persona, mi ta, mi ta contento di por conversa cu bosnan pa nos sigui desaroyonan, pero awor nos ban conversa cu bo den calidad di presidente di partido MFK. Um, prome cu esey, nan mi djis chip toch bo, bo ministerio tin desaroyo nobo cu bo ta bisa, ey, e cosa aki ta importante pa, pa menciona? Wak, nos ta trahando riba diferente trayectonan. Un djesunan cu bo ta bay cuminsa mira mas movicion ta e manera nobo ku nos ku bai finansiá enseñansa kitando for di e VNV-stelsel ku tin awor aki ku tin basta aña einanan. Dus, basta aña ku ta Sí, nos ta hopi leu riba e trayekto ei. Anto ora ki nos ta bai kuminsá ku deliberashonnan, anto miéntras bo bo yega kambi'el sin deliberá ku direktiva di skolnan etsetera etsetera. Pero nos nos bisa nos tin tantu Deloitte komo SEO di Hulanda ku riba un subsidio ku mi a haña di BZK, nan ta hasiendo e trabou, hasiendo tur e kalkulashonnan, análisisnan, pa asina nos por yega na un modelo mas moderno i ku ta mas efektivo tambe. Ok. Pero bo tin un bista kaba por tata sistema Hulanda bo ta bai hasiel of bo ta bisa no mi ta bai kopi un sistema di region, tin algu kaba den direkshon ku bo ke bai kuné? Nos pensamentu ta ku nos no ta bai finansiá mas pa komponente manera e ta awor aki, ku bo ta bisa okey, si bo duna un florin djes plaka ta pa awa ku koriente, un depchi ta pa mantenshon. No, nos ta pensando ku nos ke duna un lump sum, anto duna e direktiva di skol mes e espasio pa nan por wak na kada skol laga nos bisa kiko ta e nesesidat ku nan tin den e aña ei, anto nan usa e sèn pa e nesesidat ku nan tin. Ok, ok, e ta, e ta, e ta Loke sona tambe mi ta hopi, sí, loke tambe ta hopi importante pa mi menshoná, fin luna awor lo mi mes ta na Hulanda tambe kòrtiku sí, So, manera bo sa, Hulanda no ta e pais favorito ku mi ta gusta bai. No, no, no se dentro Nada zomer. kontra di hulandes, No. nada kontra di un hende, pero simplemente mi tuma un kobarde un tiki friu so, ke men di. No, Mi ta no, no, no se dentro kòrtiku. zomer, no se dentro zomer. Bo mester bo bin trankila awoki. No, mi ta bin hopi kòrtiku. Anto un di e puntonan ku mi ta bai atendé ku BZK Tambe ta pa manera bo sa den pasado a duna e gobierno anterior 30 miyon pa drecha skolnan. Esei ta yegando na su final, kantidat di skolnan tambe òf e sèn ta yegando final, kantidat di skolnan lo dura un tiki mas promé ku nos kaba nan, pero tin un opshon riba mesa ku nos ta bai papia riba dje ku tòg Kòrsou bunando un suma i I Hulanda tambe, anto ora nos por sigui ku mantenshon di e skolnan, òf renobashon, no solamente mantenshon, renobashon di e skolnan den añanan ku ta bai sigui. Pa hasi esaki mi ta imaginá tin kos ku bo mester a konkretisá, bisa ey esakinan nos a logra hasi. Nos bisa nos a kumpli ku e 30 miyon e manera tabata pone pa kumpli kuné? Um, wak, mi bisa bo ku e proyekto ei ta un proyekto ku a kana mas mihó, ku menos problema. Kasi tur skol ku nos a renobá te ainda, nos a kaba nan promé ku e tempu ku tabata stipulá. Dikon naturalmente e planning no por a sigui kana manera nos a plane'é ku kantidat di skol anto, pasobra di mes prijs di material ta subi, anto esei a buta ku e segun nos ta tin 12 skol pa renobá ku e 30 mion, pero ta bai falta un tiki sèn, nos ta bai wak kon ta bai hasi esei, pero no a bin pa bisa mal maneho di proyekto ni nada di eseinan, el a bin simplemente pasobra prijs di material ta subi, anto bo tin ku deal ku e parti ei. Sí, sí, esei ta esei ta un kos mundialmente ta asina. Bo ta sintiendo tambe den bo ministerio e hecho ku tin ku kòrta aki aya, bo ta sintiendo ku tin kos ku bo ta bisa bo kier a bo kier mira nan logra, pero tòg den e kòrtamentu aki enseñansa tambe òf kalke un otro parti di bo ministerio ta sintiel e? Osea, mi ke papia di kòrtamentu, mi ta e banda kòmbersashon mi no ta kere bo por keda drai enseñansa ku e presupuesto ku mi tin tur aña aki. Mi no haña oumento. Bon, aña pasá el a subi, tòg? Masha nada, kasi nada. Ate aki, ate aki. Kasi nada, kasi nada. Okay. E 20 y pico mion ei segun mi of ta 19 mion da en ta hasi nada laga nos bisa den e sentido ei dikon el a subi tambe pasobra bo tin ku kòrda ku ora nos a disidí ku despues basta aña nos ta paga dosentenan di A naar B, B naar C, el a kome fo'i nos presupuesto. Anto ta p'esei e e aumento ei. Pero, por ehempel, mi bisa bo muchanan di sero pa kuater aña ku tambe mester haña e parti di enseñansa ei ta un preokupashon hopi grandi serka nos, pasobra nos no tin e fondonan pa nos atendé ku e parti ei di enseñansa manera nos ta deseá. Dus e ta un un preokupashon hopi grandi, anto ta p'esei nos ta sigui pusha pa wak Kon nos por hasi haña tòg un presupuesto ku algu mas di sèn ariba pa nos por sigui duna e servisio? Bo tin ku tene na kuenta tambe ku kada bes ku sueldo mínimo subi, esei tambe ta kome den nos presupuesto, pasobra bo tin e personalnan di e kontratistanan ku ta limpia skol, ku mayoria di nan ta sueldo mínimo. Bo tin e proyekto ku nos tin di brede scholen, kaminda tambe bo tin hende nan ta traha part time pero nan tin ku kobra konforme. Kaminda tur esei tambe ta keda mishi kada bia den nos presupuesto. Anto ami ke krea espasio pa nos por tin mas sèn pa hinka den enseñansa. Anto mi ta spera awor aki den e parti ku e lei ku mi a kaba di manda awor aki Raad van Advies pa Tin e fondo di deporte i ya tin fondonan kaba pa bai den e fondo di deporte ei, esei por yuda baha e presupuesto di deporte ku nos tin den mi ministerio, anto ku nos por overhevelen esei nan laga nos bisa pa bai pa bai enseñansa. Bo bisa bo ku siman pasá nos a kaba di traha riba presupuesto di binti binti shete, dus deseo di e e diferente unidatnan bou di mi ministerio i maya un yamada di mi direktor finansiero ku nos a surpasá e kader, dus e doshen i piko treshen i piko miyon ku nos ta haña, ku nos a surpas'é ku 60 miyon. Ke men di, si mi mester bai hasi tur loke e uitvoeringsorganisatienan ta deseá pa hasi, mi mester 60 miyon mas. Anto ora bo ta yama bo ta bai kòrta ora ke trobe bo binti 27, pero mi ta kere ku di bèrdat nos mester bai pensa hopi serio ku nos mester oumentá e presupuesto di enseñansa. So mi ta hopi sinsero ku bo hopi dje trayektonan ku mi tin ta kana ta pasobra te ainda nos a presentá plannan konkreto, bon dokumentá, pero tambe nos a raportá bon tur sèn ku nos a haña fe Hulanda i ta p'esei nos ta keda haña sèn. Pues manera mi a bisa bo mi ta e fin luna kita pa dos reunion importante, un di nan ta pa nos haña algun miyon euro pa nos sigui desaroyá e parti di digitalisashon i e otro ta pa un style di joint venture ku nos ta bai ku BZK e ora ei pa nos por sigui haña sèn tur aña pa nos sigui renobashon di nos skolnan. Mi mi ta bai bisa un kos awor aki, e unda la bai? E e mas CDL. Ha? No, te aki. Mi por yuda bo si bo ke, mi ta spera niun hende no ta rabia, por fabor, niun hende no rabia, mi por yuda bo haña un tiki fondo pa enseñansa. Pasobra, por ehèmpel, si nos bai kue den parlamento, kaminda salariosnan ta budgeteer shete miyon nuebe shen sinku mil, despues 2028 ta subi ku ocho miyon, 2020, 2031 ta 8.5 miyon, kindertoelage, vakantietoelage, tur e kosnan ei. Por tanto, nos por kuminsá kòrta un tiki den den e presupuesto na parlamento i nanan, anto asina nos sinti un tiki mas sèn den enseñansa, pasobra mi tin e presupuesto di parlamento mi dilanti kinan awoki, Mi ta mira efectividad den locual cu mi ta mira mi dilanti awor aki, siendo cu na enseñansa si mi ta mira efectividad. Awor bo sa esey, cu no tur hende lo ta contento pasobra mi ta bisa cos aki awor aki, pero esa ta mi opinion ta, e no ta di minister, shownan, por favor. Ok. Mi ta te hasta bisa, mi ta bisa mi tin gana di sigui papia cu bo den enseñansa pasobra E ta e ta asina dushi pa papia, mi gusta papia di enseñansa ta desaroyo di un pais. Mi ta mi ta lamentá abo ta un hòmber di teknologia, abo ta un hòmber di desaroyo, pasobra tin hende ke sa ku ta kolekto so bo a traha den dje, nan sa ku bo a para dilanti klas duna duna lès di IT den añanan 2000 i mi ariba, pero e kon mi ke mira desaroyonan den enseñansa na Kòrsou tambe, mi ta imaginá ku nan ta biba den bo kabes pero e presupuesto no ta ei pa nan. Sí. Bueno, nos ta haciendo, logrando basta cos sí, pero e ta bai echt cu hopi tene pusha. Um, um, wak con bo por baha gasto na otro caminda, por basta huur, con mi ta busca scolnan, cu ta para bashi, drecha nan, hinca um, parti di ministerio den pa bo no tin cu paga huur, etcetera, etcetera. Pero um, Nos mester bai pensa seriamente ku nos no por keda ku e presupuesto aki ku ya mi mes tin sinku aña kinan, sinku aña ta den den e omgeving ei nos a keda ku esei. Ok, ok. Ban pa e pechi di presidente di partido MFK. Foi ki aña bo ta presidente esei? For di kabamento di 2019. Nos a tuma e responsabilidat aki. Manera hopi sa, statuto di MFK ta bisa ku ta kada dos aña mester yama elekshon. Pero kada bes di nobo ora mi a pone esaki riba agenda di reunion general di miembresia, pa aklamashon tabata pidi pa keda, pa no baha. Kada be no ami, nan ta bin ku èksküs. E último èksküs tabata ta ku nos ta den muchu den porta elekshon pa kambia direktiva. Anto asina bo keda sinta, pero awor aki si bo puta pia bou ku nos mester ban un elekshon pa wak ki miembronan ta disidí. Mi ta tende bèrdat si ku bo puta pia bou ku bo ke bai elekshon. Pa kiko ta kiko ta e kos di mas importante den tarea di un presidente di un partido politico? Den e kaso aki pa MFK, ki segun bo ta e tarea di mas importante? Owak tin diferente tarea importante. Un di nan ku pa ami ta legislacion di mas importante ta purba di mantené e union den e partido, purba di mantené bo miembronan informá, pero tambe ta sinsero ku nan kiko por i kiko no por. Mas ainda ora bo ta den gobièrnu, tur miembro ta kere ku e ora ei ta e momento pa nan oportunidat tambe. Anto El a tuma mi hopi pa mi splika ku no ta esei ta miembresia pa bo ta miembro di un partido, pasobra fe ora bo ke ta miembro di un partido pasobra bo ke saka sierto benefisio etcetera etcetera, anto ora bo no a bin pa sirbi e pais, bo a bin pa sirbi bo mes. Anto mi ta kere ama konta hopi bia ami nunka no ambishoná yun dje puestonan ku mi tin awe ni ku mi tabata tin den pasado, pasobra mi a bin p'e kousa. Anto ta p'esei durante e añanan ku mi ta presidente aki, e bisa ultimo seis añanan aki, mi a sa di sirbi e partido, mi a sa di ku e un partido ku mi a haña ku un deficit negativo riba su kuentanan, mi a bòlte awe e no ta un partido ku sèn, pero bo no tin debe ni tampoko bo no ta den rood na banko. Un partido ku mi a sa tòg huntu ku otro koleganan pa nos trese personanan den e partido ku tambe duna nan kontribushon i yuda tambe den e parti, laga nos bisa, e éksito elektoral ku nos tabata tin den e último elekshonnan aki. Un tarea pa pa vooral den e parti di elekshon pa traha lista i komo presidente sinta ku bo kandidatonan bisa nan ki puesto nan haña, pero tambe sa di konvensé esunnan ku no tabata kontentu ku e posishon ku nan a haña, ta pakiko bo tin nan ainanan i kon bo ta mira nan desaroyo den e partido. Mi ta sumamente kontentu ku e vooral e tarea aki, bo no por a tende nun bia ku tabata tin malkontentu den partido pa puesto riba lista. No ku tur hende tabata kontentu tampoko, esei mi ta bisa, pero nos a sabia di maneh'é sin ke ta bira un issue den e partido anto pa e sali eifonan. Bo ta komprende? Dus Den MFK tambe nos ta kustumá ku komo direktiva bo ta atendé ku e partido, bo ta wak bienestar di e partido i e parti polítiko ta e ta keda na na e e lider polítiko i den e kaso aki ya pa algun aña kaba reunion general a apotá mi persona señor Cooper i señor Pisas pa dirigí e parti polítiko. Dus Nos hasi esei tambe manera mester ta, pero semper MFK tabata ta ku e direktiva tin ku sòru pa e partido, fundraising, tur otro kosnan ku tin ku hasi. Naturalmente bo ta involví partido ora bo tin parti di elekshon, di traha lista, etsetera, etsetera. Pero Mi ta kere esei mester ta hopi kla pa sigur esunnan nobo ku ta bai drenta den e direktiva ta konsiente ku bo no ta bin den direktiva pa sirbi bo mes, pero bo ta bin na promé lugá pa sirbi e partido, anto pa e partido por sirbi e komunidat di Kòrsou. Awor ban ban bèk un ratu den den komienso. Kon abo a konosé MFK? Kon bo a drenta MFK? Bon, na 2010 mi ta kòrda mi un yamada di mi amigu mi yama Lodin, ku e tempu ei nos tabata ta huntu, mi tabata yud'é ku un diskotèk, un restorante ku e tabata tin. Anto el a bisa mi ku tal persona ta bin wak kaminda e restaurant tabata ta, mi otro ta kòrda e Coconut e tempu ei. Anto pa wak pa hür e. Dus ora señor Schott a drenta, ami ta kana basta tempu ku e deseo di tabata den politica. Anto mi deseo semper tabata ta pa mi tabata forma parti di Partido Nacional, mirando cu mi ta bin for di un cas caminda pa obligacion bo mester ta nacional. E tempo ei pasobra si no wela cu ta wela ta rabia cu bo, anto mas hopi intento pa mi por a yega pa mi por a join Partido Nacional, pero lamentablemente nunca eseinan no a concretisa. Anto na 2010 ora señor Schotte bin keda wak e lugar, anto ora mi a comprende cu ta un partido politico, mi di cu nee, mi tambe tin gana di join e partido. Anto asina e cos loke nos bisa a cuminsa. Anto mi ta corda cu Net un par di siman promé ku elekshon mi mester a bai Colombia ku mi kasá ku mester a hasi un operashon. Mi a keda Colombia kasi tres siman, kasi mi no a partisipá den kampaña, segun mi a bai number diesocho e tempu riba lista, mi no a partisipá riba kampaña ni nada dje esei. Praktikamente mi no tabata envolví den e partido. Anto asina ora mi a bin bek, segun mi ta falta un par di siman pa elekshon, mi a partisipá, pero mi por bisa bo ku e último elekshon aki di binti 25, mi kasa ta promé bia mi a hasi ègt kampaña pa mi mes. Nunka promé di un elekshon, si mi ta tin shen flanè, mi ta tin hopi, segun mi. Si bo ta loyal semper na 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 partido. Semper despues di e elekshon di 2010 kaminda mi a bisa ku mi no tabata asina envolví. Despues dje nanan tur elekshon mi tabata hopi envolví. pero mi tabata envolví den e sede ei trahando for di mainta te anochi, sin nunka pensa ku mi tin ku bende mi mes eifonan tambe komo un kandidato riba e lista. Anto mi a hasi esei ku hopi amor pa e partido. Anto laga nos bisa ora ku mi ta yegando laga nos bisa na e parti final di e di e parti aki di direktiva, mi ta sinti mi sumamente kontento i orguyoso di tur loke mi por a duna pa e organisashon polítiko aki. Ami, ami hoy mi ta bisa, mi ta konta kon amba sera konosí ku MFK. Eigenlijk mi tabata sintá na kas di mi hefe redakshon dje tempu ei, entonces tin un entrevista ku un entrevista ku Julian Di Martina, Gerrit Schotte ta tei. Anto den konversashon kon promé ku entrevista oe mi saka potrèt, anto mi hefe redakshon di ku dikon bo no ta lanta bo mes partido? Gewoon den konversashon bai asina aki, pasobra nèt e momento di sali firmando ku kiko, anto E koe keda kologá un kaminda den mi kabes den. Mi n komprendé bon bon, pero el a keda kologá. Di dipende despues mi a mira partido MFK a mira lus di dia anto ku tur lokual nan ka sigui desaroyá despues. Esei tabata mi, bisa mi komienso di tende ku algu ei tras ei. Na mi na mi puntra bo esaki, MFK promé dos añanan a goberná, nos tur sa ku a bin un aanwijzing, e gobièrnu a kai, Mas hopi kos mes a pasa den e periodo ei ku kambio di gobièrnu, ku a bin por ehèmpel un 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 komo ta bisa mester a bin ku screening, lei di screening ku tur e kosnan aki. Despues di nan un periodo pafó di gobièrnu, for mi kabes un ratu lier, 2016 pa diesshete, diesshete boso a bola drenta un ratu trobe, pero ban bèk un ratu promé. E E momento ku 2012 ku e partido a sali for di wòrdu saká for di gobièrnu ku aanwijzing, ke koi a hasi ku e partido internamente? Pasobra bo sa pèrdè poko miembresia na e momento ei, tòg? Sí, wak, mi tin ku bisa mi mes na 2012 tabata e promé bia ku mi a drenta direktiva di MFK i segun mi na 2016 mi a sali for di direktiva pa un korto tempu, algun luna, pasobra mi a por drenta te awe. Mi por bisa bo ku mi no sa ku nos a pèrdè algun miembro, naturalmente bo ta tin henter e situashon di kon e gabinete a kai tambe. Anto di mes e einan bo ta tin un òf ta dos miembro ku a bai, pero laga nos bisa e tempu ei nos no tabata tin e partido a lanta asina lihe ku e parti di miembresia bo no ta tene strukturá manera nos tene awor aki. E tempo mi por kòrda ken ku ta por a yega bisa mi ke bira miembro ta ta kue un mitar a vir asina ki dun'é laga e skibi ni a bisa kobramentu di di e loke bo tin ku paga pa bo ta e kontribushon etsetera no tabata organisá dus Pa mi bisa bo ku sertitut ku si a pèrdè algun miembro, mi no por bisa esei, si a pèrdè nan nos bisa algun persona ku tabata riba e lista na e momento ei pa e situashon ku a presentá. I despues tambe ora nan a bisa kuminsá organisá e kosnan den partido, ku mi ta kòrda mi mes a traha Mester un un cuestionario pa ora bo bin bira miembro cu nos ta sinta pasa cu bo den e cuestionario ey. Nos ta score bo, anto e scoring ey ta bay directiva pa directiva ora e aproba cu bo ta bira miembro. Dus ora nos a cuminsa cu tur eseynan nos a cuminsa organisa e partido mas mion. Anto eynan tambe ora sigui tur e desaroyonan cu tabata tin, caso den corte etcetera etcetera etcetera, tambe bo a mira cu hendenan a Miembronan a kuminsá haña miedu dje situashon i tin ku a bandoná e partido tambe. Pero okey, esei ta un realidat, anto mi ta kere kada hende den su derechi, aunke awor aki bo ta mira ku mayoria dje hendenan ei A bin bèk. nan ke bin bèk. I ni tin di nan ka bin bèk tambe. Si, si, tin ke bin bèk te te tin ku tin. Ami laga esei bai. Si mi bai bek un rato asini na na e periodo di of na e punto esaki tin hende ku segun bo dieseis aña largu ta miembro di e partido tin hende ku for di komienso te awor aki bo ta bisa a keda miembro di MFK? No, definitivamente. Ramon Young sigur ta uno di nan. Tin algun mas ku Flor nan ta gusta pa nan nomber ta den publiko pero nan Oh, tei Jacinto Constancia. Alblief? Jacinto Constancia. Jacinta tambe ta uno. Pek tambe ta un. Pek ta uno. Pero tin hendenan tambe ku no lo bisa ta den e folklor polítiko, pero ku ta miembronan ku tabata te for di kuminsamentu i te ainda nan t'ei. Anto bo ta mira enanan ku ta esunnan las bisa ku tin mas konsenshi di e funshonamentu di e partido i ta esunnan ku mayoria bia seka nan e konsehonan ta bini ora tin situashonnan ku tin ku hèndel tantu den partido pero tambe awor den gobernashon. Mi ta besi un pregunta kritiko pero mi tin a mi want'é numa, wak dikon? Ay, ta wèlkòm. Bo mira kèr dentro ei? Sí, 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 sí. Si no mi ta ya WhatsApp pa dònde mi wak p'ki rato. Sí. Den e momentonan difísil ei, segun mi ta tin un periodo hopi fervelo ku ta tin te hasta un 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 banko lokal, mi sa ku el a tuma lugar ku el a menasá ku lo por sera kuenta di miembronan di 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 e partido. Kon bo sa deal ku e tipo di kosnan aki esei? Bon, esei ta bèrdat. Despues lo a bisa ku a bin kulminashon di tur e trayekto hudisial ei. E banko ku nos tabata tin a disidí ku nan ta sera nos kuenta i e tiki dòriados plaka ku ta tin riba e kuenta ainda nan a manda un chèk. Mi tin ku bisa esei tabata e periodo chikitu kua na momento ku mi mes no tabata ta den direktiva. Anto e organisashon a keda drei segun mi pa kasi un aña, un aña i mei sin un kuenta di banko, loke sigur tabata difikultá si bo ke hiba un administrashon na drechi. Anto na momento ku ami a drenta mesora mi a Aserká un otro un banko, nos esun ka sera nos kuenta i m'a sinta papia ku nan, m'a duna e garantia ku ami ke trese un revolushon, un revolushon den e partido, kambio ku nan lo mira ku nos lo atendé nos kosnan ku seriedat. Anto mi kier pidi nan tòg enkaresidamente pa yuda nos pa nos por yega na un kuenta di banko i mi por bisa bo ku ta un reunion no bai trese puntonan aki dilanti pa despues dos dia mi a kontesta ku e banko aki a aseptá nos i ta bai abri un kuenta pa nos. Anto Te ku awor aki, manera bo mes sa, bankonan kada tantu tempu ta aserká bo pa bo duna kuenta i rason, pa bo duna informashonnan ku nan mester kontrolá pa leinan di labamentu di plaka, etsetera, etsetera. Mi por bisa bo ku hopi orguyo, semper te ku awor aki nos a kumpli ku esei a pie de la letra. E kuenta tambe nos a kumpli kuné a pie de la letra. Den e sentido ku bo no por mira transakshonnan ku bo ta bisa bo ta duda riba e kuenta. E último elekshon aki nos a kanele tambe korektamente manera e lei di finansiá partido polítiko ta bisa kiko bo tin derechi, kon bo tin ku hasiel, kamen tur eseinan nos a kana nan korektamente pasobra nos no ke problema ni ku hustisia ni ku yun banko. Ora ku ora ku boso a wòrdu saká na 2012 for di den gobièrnu, ku entre e asuntu di aanwijzing ku a bini ku e e lei di integridat, famoso yamá lei di screening, tur hende sa kon a protestá kontra di esaki te asta esaki a sigui kana bai yega na un trayekto di kampaña pa un reforma. Un kampaña ku a dura algun tempu, firmamentu di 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 protesta, firmamentu di lista, spòt na telebishon, masha kos mes ka bin huntu ku e kampaña aki. Loke mi ta keda straño ta tòg e bianan ku boso a tende gobièrnu despues te ku awor aki, nèt e kosnan ei mi ta mira ku bosnan ta pone riba agenda pa bisa ei mi ta bai atendé ku nan, e lei di screening ei por ehèmpel. Kon bini? Ki ta ki ta motibu ku tòg ta esei ta lokual ka bende e tempu aya ei e kos ku nos tin ku badia for di mesa òf nos tin ku mas reformá nos sistema di gobernashon? Mi ta sinti falta dje esakinan. Tin un motibu ku partido a skohe tòg otro? Bon wak, e e trayekto ku bo ta menshoná ei, laga nos bisa e no tabata tin asina tantu di aber ku e lei di screening, E tabata tin mas saber ku e kiesreglement ku nos ker a kambia. Anto nos a hiba tur e trayekto ei, nos a kambia e trayekto di lei. Nos a entregá esaki na Parlamento. E lei aki a bai Raad van Advies tambe, anto a la bin bèk tambe. Anto einan eigenlijk nos a keda pegá. Pasobra ku rason Raad van Advies ta bisa pa bo kambia e kiesreglement promé bo mester kambia mi ta kòrda kua artíkulo den bo areglo di estado. Anto pa bo kambia algu den bo areglo di estado bo mester dieskuater asiento. Anto einan semper nos a keda pegá, meskos tambe nos tabata boga pa tur estranhero ku tin ku tin un pèrmit permanente pa mas ku dies aña, ku nan tambe por partisipá den e proseso elektoral. Anto tur esei nan a bai pega ora ta bo ta bisa òf ora Raad van Advies terecht tambe ta bisa ku no, promé ku bo hasi kualke un dje move-nan ei, bo mester kambia sierto artíkulonan den bo areglo di estado, anto despues bo por bin bèk Bisa ku mayoria simpel mes ora bo por kambia e partinan ei den e kiesreglement i tambe bo por duna e ora ei e ekstranheronan e posibilidat ku nan tambe por vota. Pa loke ta trata e lei di screening te asina leu kuminsá. Ora nos ta drenta ya tabata tin un proposishon di kambio ku Gabinete Rhuggenaath ta bai laga atras. Nos a bolbe laga revisá sierto aspektonan dor di un hurista basta renombrá. Nos a haña tambe su bisa su input i mi sa ku akinanan tambe tin un hurista na Kòrsou tin un hurista ku ta dedikando basta tempu na e lei di screening ei. Anto su invalshoek pa hasi kambionan no tabata mesun invalshoek ku esun di nos na e momentonan aki. Anto e ora ei mi sa ora ku nos a opta pa nos no ke basa un kambio kaminda nos ta bai lanta diskushon atrobe riba e e loke ta bai wòrdu kambiá. Anto nos a bisa e ora ei ban sinta ku e grupo ei anto ban buska common ground. Wak unda nos por meet otro pa nos tampoko kisas loke nan tambe ta mira ku den forma ku nan ke kambi'é por ta nos no mir'é por ta esei tambe nos tin ku hasi. Dus esei ta kanando na e momento aki mi no por bisa bo kon leu e ta kon leu nan a yega pasobra mi tin basta dia ku mi no a puntra pero si ta mirando e posibilidatnan pa hasiel i ta un kos tambe ku nos ke hasi ku koutela dikon Pasobra mesora bo ta wòrdu tildá ku bo ke kambi'é pa benefisiá bo mes. Anto no ta esei ta e intenshon. Mi ta kere no ta nos a bisa diferente instansianan den e parti di korte pero tambe den e parti hudisial a bisa ku e lei aki ta ramel an alle kanten. Anto mi ta kere e kambio mester bin, ami no ta kere den eliminé, esei ta ami su pensamentu, pero si mi ta kere riba algun aspektonan e meresé mehorashon. Un hende ta bisa mi ki nan puntra esei, kiko ta e sekreto ku ora ku tin diskushonnan den partido MFK nan no ta sali bien afó? Ultimo reunion aki mes algun siman pasá bosan ta tin bosan ta basta fuerte anto pero tòg siguiente meinta yu hende no a lesa nada den korant yu hende no a tene nada di notisia anto pa komo riba mi facebook tampoko nan no a yega mira mi signifiká ku tin hende a faya ku mi pero kita e sekreto pa e kos ei? No wak ami ta kere nos riba e partido ki semper no mira bo komo un miembro ku ta yega einanan, anto duna bo kontribushon finansiero, partisipá den reunion bai. Mi ta kere e e forma ku sigur ami ta deal ku hende i deal ku nos miembronan tòg ta pone ku apesar en bèrdat ku tin ora nos tin diskushonnan basta fuerte den nos reunionnan general, ku tòg laga nos bisa e parti di konvivensia, e manera ku nos ta konviví ku otro, tòg ta keda semper mas haltu ku bai for bai bisa ku m'a diskutí ku esei, ku esei ta hasiendo robes, ku esei no ta komprondé e statüt, ku e statüt ta wòrdu mal interpretá, etsetera, etsetera. Anto esei ami ta asina bunita ku te ainda nos por a wanta eseinan paden i ku bo no a mira yun bia ku e foto a sali ku mester kore ku direktiva etcetera etcetera. Anto esei ta paso mi ta kere e forma ku nos ta trata ku otro pero tambe e liñanan kòrtiku ku nos tin pa tuma desishon den partido. Ok, wokamente cuando su cambia, por ejemplo, ah, bo sa tin cu lanta un partijraad pa yuda bo cu bo no tei, si bo no tei, etcetera, etcetera. Pero su idea ta bon, pero otro vez bo ta bay e liñanan cu Bo sa pa situacion nan bia caba, bo sa pa situacion in 2016 caba cu hende cu hende ka bin cu pa lanta partijraad, so hende bay subi lista en paro ya banda. Sí, pero ora bo ta, awor ki e liñanan pa tuma desishon ta asina kòrtiku, anto e kosnan por wòrdu diskutí i hasi mas lie. Loke mi ta sinti falta inmensamente di dje den den partidonan polítiko ta edukashon. Riba tur nivel Práktikamente na Kòrsou no tin edukashon polítiko mas, anto di mes lo lo bo bisa mi si nos ta tin señor Oscar Castillo ku duna algun lès, señor Silvania ku duna algun lès, pero e edukashon mes di nos polítikonan i e ta reflehá bèk den parlamento tambe, awor di aki pero algun parlamento anterior tambe. Dikon partidonan no ta hasi esaki mas? Anto MFK vooral, dikon no tin hopi edukashon polítiko mas? Bon wak, Nos, mi ta kòrda ta kua aña awor aki, mi ta kòrda ku ta 2015 òf ta 2016, nos a tene un kurso pa tur esunnan ke tempu ker a bai riba lista. Ta un kurso ku ayudo di tur e dosentenan ku nos a usa e tempu ei. Mi mes a yuda desaroyá. Ku tabata tin nivelnan di gobernashon, tabata tin e parti di monarkia, tabata tin e lei di ku yama ora bo ta bai bira komisario ei anyhow nos a trata masha hopi tema mes segun mi e les a dura dos siman largu nos a tenele na Landhuis Yahwe mi ta kòrda. 2016 ei tabata. Centro di Bario Ñawe. Sí. Anto te ainda mi mes tin tur e material ei ku poko tempu a mi mas saka pasobra mi di ku bo por aktualisá algun kos us'el pasobra e tabata ègt hopi hopi kompleto pa un hende ku ke drenta polítika pa e konosé sierto aspektonan. Segun mi nos a trata ocho òf ta nuebe tema kada un ku un dosente. Pero en berdad awor aki cu e menos tempo cu mi tin mi no a logra haci esey pa nos haci e eleccion cu a pasa ey. Pero si bo por a mira cu mesora despues cu nos a caba di gana eleccion nos a pidi señor Hanze pa bin duna nos parlamentarionan un training pa nan ta consciente kico ta nan responsabilidad den parlamento pero tambe tene cuenta kico ta e leynan y e e tur loke nan cu tin nan cu nan mester sa pa nan por funciona den parlamento. Banda di esey mi por bisa bo cu e siman aki Casi tur dia, cu excepcion di ayera, di seis or di atardi pa nuebe or dje nochi, nos ta den un curso caminda ta termina mañan. Awe nos ta hacié di mitar di nuebe di mainta pa un or di merdia. Mañan e ta termina. Caminda tur nos ministernan y tur nos parlamentarionan ta ey. Caminda nos ta trata e area di comunicacion. Nos a bin cu experto for djefo ku ta dunando nos e training ei i mi por bisa bo sumamente importante, sumamente interesante tur loke e persona aki ta bezig ta dunando nos e dianan aki, pasobra bo ta bai mira tambe ku si nos parlamentarionan por ehèmpel ku nan bai usa e téknikanan aki ku nan a haña, bo ta bai mira ku nan disertashonnan lo bai ta muchu mas mihó, muchu mas bon prepará, pero tambe muchu mas strukturá ora nan trese dilanti. Meskos nos tambe ministernan ku hopi bia bo ta bai diskurso, manera hopi hende sa ami no tin problema ku diskurso, sea ku papel òf sin papel, e kos si pa mi Pero no ta tur hende tin e facilidad ei. Anto, pero akinan tambe awe, awe por ehempel nos a trata e temanan i dos forma kon bo ta hinka bo bo discurso den otro. ku mi ta kere e ta bai yuda i mi ta kere mi no por papia pa otro partidonan pero mi sa ku nos sigur ta traha riba e parti ei pa eduká nos hendenan mas mihó posibel. Sí. Nelson ta puntra kinanan kua ideologia MFK tin? Bo sa, e koi ta un pregunta ku a bin hopi dilanti. Ami ta bisa ku nos no tin ideologia. Pasobra pa ami ideologia den politica, no mi ta usa e palabra e ta muchu fuerte, pero bo ta mira den na Kòrsou anto ku un partido pa drenta gobernashon e no ta preokupá su mes ku e ideologia dje partner ku e ta bai kuné ta otro for di dje. Bo ta komprendé? Anto pa mi ora e kos ei e ta bira un farse ku mi ta bisa ku mi ta demókrata òf ku mi ta iskerdista etsetera etsetera. Ora mi ta bai goberná ami ta demókrata kristian anto Javier ta iskerdista pero pa mi ta den gobièrnu mi ta bai kuné tòg. Anto ora no laga nos papia di ideologia, laga nos ban sinta papia kon hunto nos por yega na otro pa sirbi e pais aki mas mihó. Hopi partido na Kòrsou den pasado foral ta tin lasonan ku partidonan djafó, partidonan sea na Hulanda, den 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 region, anto den nan ta hopi dje partidonan ku a bira grandi tambe den historia. MFK tin e lasonan aki òf MFK ta trahando riba e lasonan aki tambe? No, nos no tin e lasonan aki. Pa mi ta sinsero ku bo, nunka nos ta algu ku nos a pensa tampoko pa bai den e direkshon ei, pa nos ban asosiá. Nos ta purba mas tantu posibel di traha vooral nos bisa den nos ex Antias aki, nos a purba di traha ku tur partido respetando nan ideologia pero tambe respetando nan outoridat ku nan tin den nan pais, pero nos nunka no ta mustra ku nos ta mará na partido esei anto internashonal mi tin ku bisa bo ku nos no tin niun vinkulashon ku otro partidonan òf otro organisashonnan ku ta akapará partidonan. Un hende ku ta tei den komienso di lantamentu di MFK ku no tei mas ta bisa mi kinan pero den statutonan di MFK ta bisa ku ta sosial demokrata e partido ta. Wak, mi a bisa e por ta pará den e statutonan. Mi no ta kòrda ora ku mi ta, mi tin ku bai chèk sigur, mi no ta kòrda komo mira esei si, pero atrobe Nos no ta sali igual. Nos forma di traha den kaminda ku nos a traha awor aki e ultimo sinku añanan ta mustra bo ku nos ta traha sin deskriminashon. Nos ta traha pa adelanto di pais Kòrsou i mi ta kere nos tin hopi logronan kaba tras di lomba ku no ta mustra ku nos no ta traha pa un grupito so, pero ku nos ta traha pa tur. Mi ta kere retonan, hopi reto a bin dilanti den e periodo aki unda nan di ta Enia por ehèmpel, ku nos a sa pa salvaguardiá penshon di tur hendenan i sin mira di ki rasa, ki koló òf di ki situashon sosial nan ta. Anto esei pa ami ta importante, mas importante ku ideologia, paso ideologia al final ta un terminologia ku nos a mira manera mi a bisa kaba ku hopi di nos no ta mantene nos mes na dje na momento ku nos tin ku praktik'é. Ban proyecta un ratu den e fase final aki, mi ke djis wak bek recientemente bosnan den e competicion aki of despues di eleccion 13 asiento, un historia marca na Corsou, bosnan so ta gobernando actualmente, pero tog den corto tempo bosnan mester a despedi di tres persona ku tabata den funshon pa bosnan den Konseho di Minister, den kual un di nan ta ta Hefman, dus nan ta regularmente, pero tambe mester wòrdu despedí, meskos dos minister. Bo ta gobernando e ora ei ku awor aki bo tin un Hefman interino pendiente pa un hòmber ku barba sinta na Hulanda kinan aki, pero. Bo ta entrevistando mi? No, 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 no. Bo sa ku e hòmber aki hamas i nunka lo drenta politika. Pero. Bo ta gobernando tòg faltando dos minister di momento. E ta e ta tòg. stroba trabou, e ta e ta wankel, anke mester bisa ku mi a entrevistá por ehèmpel hendenan di BPD resientemente, nan ta masha kontento mes ku e trabou ku meneer Hartog ta hasiendo. Sin papia mes na financiën, djadumingu Charles a bisa bon kla ku si awor tin un kambio ta keda na financiën, otro hende tin ku haña tin ku haña VVRP. Kon kon leu ta ki kos aki, e proseso aki, e ta e ta usual pa goberná asina aki? Anto dikon mi ta puntra bo e? Pasobra mi ta bai bèk un ratu ku bo den historia. Momento ku nos tabata tin e partido ku a lanta di meneer Asjes ora ku nan a bai komo minister president, el a presentá un konsepto pa baha ministernan, pa baha kandidat di parlamentarionan. MFK ta kompletamente kontra dje kos e tempu ei. El a baha parlamentarionan na djesinku si mi no ta kibuká. Pero awor ki boso ta gobernando pa un ratu kaba tòg den minoria òf den ku ménos minister ku normal, kon e desaroyo aki ta bai sigui? Wak, naturalmente e ta e ta afektá laga nos bisa e parti ku bo mes komo minister mester hinka den e karteranan pasobra bo ta ña bo ta laga nos bisa split na dos. Pero Javier laga nos ta sinsero éksito di tur minister ta su gabinete. Si bo tin un gabinete ku ta sostené bo manera mester ta den e trabounan, bo ta logra. Anto ami ta mira tantu serka Minister Cooper, pero tambe awor aki Minister Hato ku ta e dosnan ku tin dos kartera awor aki, ku nan tin dos gabinete ku sa dje trabou ku ta prepará nan stuknan ora nan yega ministerat e stuknan ta bon prepará anto einan bo ta mira ku ta esei eigenlijk ta forsa di un di kualke minister sea ora bo tin un kartera tambe esei ta e forsa ku ora bo tin gabinetenan bon mi mes lo bisa pa e pa e kartera ku ami tin semper ami a ninga di tuma mas kartera serka pasobra manera mi ta bisa tur hende kinan kultura di ku deporte tin mi laga nos bisa di un forma ku praktikamente mi no tin ni fin di siman liber anto si bo ke bai hinka tempu den un di dos kartera tambe al menos por ta bo esei dje fin di siman pa bo dediká na dje pero mi ta kere nos ta demostrando ku nos no ta nombrando personanan den gabinete djis pa nombra, pero ku nos ta nombrando personanan ku di bèrdat por yuda nos den hasi e trabou i sirbi e pais mas mihó. Tin un periodo mas ku bo ta bisa ku pueblo tin ku warda ora riba MFK pa nombra e dos ministernan aki paso tin un par di luna ta bai aki kaba. Nos ta trahando riba dje si, atrobe het gaat niet pa bo nombra un hende. Manera mi a bisa bo, pa bo bira miembro di MFK por ehèmpel nos tin ter un kuestionario ku nos ta pasa ku bo aden pa nos siña konosé bo, pa nos analisá bo. Anto pasobra nos ke miembronan bon ku den tur e lokenan ku nos a pasa aden ku nos no pasa mas. Pero meskos tambe no ta asina fásil pa bo haña nos bisa personanan ku bo ta deseá pa entregá nan un kartera ministerial. E forma kon polítika ta drei sigur na Kòrsou ta pone ku por ehèmpel di hopi di e hóbennan kualifiká ei ta pensa dos tres bia promé ku nan tuma un puesto. Mi por bisa bo ku tin un funshon basta importante den gobièrnu ta bai bira vakante awor aki. Anto nos a aserká un hóben profeshonal ku nos sa ku e tin tur kapasidat pa ehersé e funshon. Enton esaki no ta ni minister. Pero bo ta bisa bo den gobièrnu kritiká mi ta preferá keda consultant, mi ta bai pa e sèn, etcetera, etcetera. Dus tin ora nos no E mes meneer tambe nos tin ta barba, toch? e daño. E persona bo sa acerca tambe tin barba, toch? Mi no sa, bo sa, bo sa dame acerca e nomber, mi tende. Wak tin ora nos no sa ki daño, ora bo kere bo ta hasi daño na ami so politikamente, bo ta hasiendo daño na henter un generashon ku nos mester pa sigui karga e pais aki. Sí, sí. Um, mi, mi WhatsApp ta birando blauw awor aki, mi ta be purba wak kon leu mi por filtra anto hasi algun di e preguntanan aki pa nos por bai finalisá. Um, so, ora mi tin abo, mi ta purba tene mi mes na, na, na ora semper, ya bo ta bisa kende ya bo, ya bo ta rabi bisa, so mi ta pasa ora. Um, si tin un kos ku bo ta bisa ku bo por a kambia den historia di dieseis aña MFK, kiko abo lo bisa? Por ta e página aki lo mi keda veege anto um, sa tira esei un banda. Bon wak, um, ami lo no kambia nada, pa straño ku e por zona lo mi no kambia nada. Ami ta un hende ku um, semper di mi bida Mi a bisa e kosnan mas ferfelu i difísil ku mi a pasa den dje, ta esunnan ku a siña mi mas den mi bida kon mi tin ku dil ku mi bida. Anto, por tarde bo hasi e pregunta i hopi hende ta pensa, ah, e periodo di 2010, 2012 el a ke kita, no. Juist ta e periodo ei ta e periodo ku a inspirá mi ku mi por hasi e kambionan manera mi a bisa for di 2021 nos a bai elekshon ku nos ta bai ku un triángulo kaminda bo tin personanan ku eksperensia, kaminda bo tin intelektual i kaminda bo tin hóbennan. Pero ta e periodo ei a inspirá mi pa mi yega na e na e e e pensamentu ei kon lo mi kier a hinka nos lista di 2021 den otro. Den mesun periodo ei a inspirá mi ku un dia mi a lanta bisa p'e abo ta bira e próksimo lider dje partido ke el a puntra mi ta ken bo ta pa abo disidí. Pero meskos apesar ku p'e tambe ta den e partido for di 2010, nunka laga nos bisa for di 2010 bin ariba mi no tabata tin un un relashon ku p'e ku mi por a konosele. Pero na momento ku mi a drenta parlamento komo medewerker, anto mi a bin konosé nan, mi a mira e karisma, mi a mira tur eseinan, anto mi di, na mi humilde opinion ta esaki ta e lider ku nos mester pa MFK. Entonces un bia mas, mi ta kere mas momentonan difísil bo pasa den, mas nan mester eduká bo pa bo hasi kosnan korekto. Anto ta p'esei ami no ta skrap nada den e historia di MFK ni den mi historia di mi bida tampoko. Great. Direktiva nobo, Sei tin kandidatonan ku e ta bai e lo proponé bisa su miembronan, ey, e hòmber aki por ta hopi bon pa ta próksimo presidente di partido? No, ami no ta bai, mi ta esei un traishon kontra di laga nos bisa e otro kandidatonan ku bo ta na mes. Mi por bisa bo ku tin kandidato na e momentonan aki pa presidente ku a yama mi, puntra mi ku mi ta postulá mi mes. Sí, ma tene kuenta ku siman pasá ku bo tambe lo postulá. Si, si mi postulá mi mes, nan lo no postulá. Pasobra mi ta kere mayoria sa ku si mi postulá mi mes, nan lo no por gana mi den un elekshon. Pero esei ta motibu ku ami no ta bai bisa duna yu hende un konseho di voto. Mi ta bisa nos tur ku ta den partido tin hopi aña den e partido, nos konosé otro bon. Mi ta kere tur esunnan ku te ainda ta pone a pone nan mes disponibel pa presidensia pero tambe pa bai den direktiva. Ta kere kada un di nos konosé nan, anto ban vota na nos sano huisio i skohe esun mion ku por sigui dirigí e partido aki. Ami naturalmente e no tabata un desishon fásil pa mi. Pa mi bisa ku mi no ta sigui mas, e ta e ta afektá mi hopi, mi no ta gaña, pasobra ta un partido ku mi a buta na mi kurason, mi a traha hopi duru p'e, mi tin masha miedu di mira e partido bai den kualke direkshon ku e no mester bai, pero den mesun rosea tambe mi tin ku aseptá ku Mi no por keda biba e bida hanshá ku mi ta biba aki. Anto mi mester let go sierto momento i mi mester bai buska momentonan pa mi dediká na mi mes i mi famia tambe. Anto p'esei lo mi no postulá mi mes pa ningun posishon. Pero si mi ke pa e koleganan ku a postulá nan mes, nan sa ku tin un sei ei tras nan semper pa yuda nan i konsehá nan. Mi sa kon bosan bosan sistema ta. Bo por bisa publikamente kaba ta kende esnan ku a postulá nan mes? No, mi ta kere djadumingu awor ora nos tin un selebrashon chikitu pa nos miembronan. Lo mi informá miembronan di ken ta e kandidatonan i anan por kuminsá prepará tambe nan mente pa e elekshon di djamars. Anto e ora ei e ta bira laga nos bisa públiko tambe. Bon, abo abo no por bisa, ami si por bisa e ori. No, ami lo skucha e ora ya, mi tambe ta wòrdu Un dje dos gainan ki ta un dje dos gainan ki ta a postulá? Si, esun sintá tras di computer. No, mi tin, mi tin informacion cu tanto señor Gion como señor Silvania ta e dos a postula pa presidencia di partido. Éxito na tur dos. Anto mi ta warda cha razón me into mi lanta. Kiko mi en bo. Kora bon, cha razón dia mi ta ben mal, dus mi lanta trempan, dus mi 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 ta un mas vervelo pa cha razón semper. Mi prepara bo pa esey. Um, Sí, nan mi gradisí bo inmensamente. No, promé ku mi bai, mi hasi Charles un pregunta resientemente ei, anto el a kontest'é profeshonalmente. Eigenlijk mi tin un opinion i mi tin un pregunta pa bo. Um, Sevenaidorn ta bai próksimo elekshon? No. Lo mi no ta den pa próksimo elekshon. Ora, ora mi tin ku duna mi opinion, mi tin ku duna bo man eigenlijk awor, pasobra for elekshon pasá mi a bisa bo mi ke bo disfrutá di bo penshon, bo ta kòrda? No, no esei so. Mi ta kere mi tin, nan e bisa bo esunnan por ehempel ku den parlamento ku a traha ku mi, manera un Carolina, un Jacinta, kada bia nan ta bisa bo, bo ta hasi un falta komo un medewerker den parlamento. Anto ami no ta kere ku tur kos mester ta pa semper. Mi tin hopi deseo di mira algun hoben den partido awor aki sinta riba un stul tambe di minister. Anto mesun kos ku mi ta disfruta hasiendo e trabou komo minister, mi por disfruta tambe hasiendo sirbiendo nan, yudando nan krea mas konosementu por nan por sigui sirbi e pais aki. Anto Atras mi ta hala sigur ke men di mi no ta, si mi bai riba lista e mester pasa meskos ku na binti 21 ku ta pa kompletá e lista. Pero no ku mi ta bai ku yun ambishon, naturalmente mi hay un kos di hasi komo medewerker etcetera mi ta tumele, pero bo no ta bai mira mi den yun posishon ehekutivo mas politiko. Ok. Bon, esei ta Kaida spa, mi a mi a puntra bo ku un par di bia kaba enton mi ta kontento ku por fin bo duna mi un kontesta ora ki Klaida spa riba esaki i nos oudiensia ora ei tene grabá tambe pa bo. Señora ke manda kuminda bo den mi den mi WhatsApp. Aha. Bo bisiña. Si, na mi gradisí bo inmensamente pa e entrevista di awe. Djadumingu boso ta selebrá, kon boso ta selebrá na na sede, boso di misa, kon e ta bai? No, nos tin un santo sakrifisio di misa diesori mainta na misa di Sufisant. Anto despues djinanan nos lo ta na un sitio un rato huntu ku miembronan pa no solamente selebrá, pero tambe pa duna despedida di e konstelashon di direktiva aki, anto tambe manera mi a bisa pa anunsiá na miembresianan kua ta e kandidatonan ku a postulá nan mes pa e elekshon di djamars awor. Mi no a kaba ainda di papi'e ku e otro miembronan di direktiva. Pero mi mes ta haña ku na nos sede no ta e e mion sitio pa nos tene e elekshon. Ya ora nos tin reunion di membresia mes e sala ei ta yena di un forma ku nan mester keda pará etsetera etsetera. Dus mi ta bezig ta buskando un otro un sitio ku ta un tiki mas espasioso ku nos por tene e reunion kòrtiku. Anto ku tin bisa espasio ku hendenan por vota den nan trankilidat i nan sekresia tambe. Dus mi ta trahando riba esei, mi ta kere pa djadumingu lo mi tene kla tambe ku mi por anunsi'e. Anto e ora ei pa mesora nos duna tambe prome ku elekshon tambe lo mi duna, so lamentablemente mi no alkansa. kaba e sifranan di aña 2025, pero si bo wak den ki situashon maya e partido na 2019 finansieramente i unda nos ta awe, mi ta kere tambe ta un trabou hopi balioso ku nos hasi komo direktiva pa por a yega pa por a yega enanan. Anto mi ta kere ta bal la pena mi bisa miembronan tambe ku ora nos baha djamarso den ki estado nos a laga e partido bisa su kuenta na banko. Pasobra apesar ku bo a kabi sali un elekshon ku praktikamente bo a gasta tur sèn ku ta tin riba kuenta, mi a sa tòg di organisá dos fundraising chikitu pero tòg potente ku a pone nos bèk, laga nos bisa ku nos tin un leeway ku por trae partido kuné. Ok. Un hende ta puntra mi kinanan e directiva actual ta abo, Ramon, Rigo, Juniel. Juniel, Carolina, Errol Bishop tambe drenta de laster ku señor Pisas. Oh, ambos. Anto un hende ta puntra mi tambe si cerca bosnan si un hende por ta den directiva alabes un funcion ehecutivo, sea parlamentario of minister, si ku boso si ta posibel. Osea, den pasado directiva a tuma e decision ei ku miyon hendenan ku ta den posicion ehecutivo no ta den directiva, pero nos tabata for di gobierno tambe, dus a la a la biba asina ei, i ta p'esei awor ki bo ta haña tur hende practicamente ku ta den directiva ta ehecutivo, pasobra nos a kana bini ku e funcionnan. Ora nos a drenta directiva nos yu no tabata ta den, pero nos tin e discusion den laatste reunion tambe basta cu nos mester mantene esey y ami ta uno cu ta contra. Dicon? Pasobra si mi statuto ta bisa cu un miembro por postula su mes, ami no ta yu hende como directiva pa bay buta un kondishon na esei ku e hende no por partisipá pasobra e ta den un puesto ehekutivo. Esei mi ta kere tin ku lag'el na miembronan pa nan wak ku nan ke buta e direktiva kompletamente ku e nan ehekutivo òf ku nan ke trese un balansa den esei. Ok. Ora ku e direktiva aki kambia bo no ta ni bo no ta kere ni komo bosero por ta di partido tampoko? Nada nada nada? No wak, loke ami lo bisa nan òf nan por skucha for di awe, CT. Si bo san ke hasi uso di mi, no duda, pero ami no ta bay forsa yun hende pa parse como si fuera ta doño e partido mi ta, anto bo mester hasi loke mi ta e ta bon, ami t'ey. Si no hasi uso di mi, lo mi ta hopi critico den reunionnan general, pero ami t'ey manera semper mi t'ey pa tur hende pa yuda, lo mi t'ey nan tambe. Ok, ok, sí, na mi gradisí bo inmensamente. Si no mi ta keda hasi bo pregunta, anto pa kolmo tin hende ka den den lata aki ku mi ta keda bon pa nos kore bai laga nan masha duro mes. Den e programa aki pasobra si no nos ta haña nos ku mas pregunta. Ta bai bini. Sí, na mi gradisí bo masha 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 hopi mes pa e momento aki. Por sierto keda pendiente pasobra kuantu hende bo tin ta traha den bo ministerio, den bo kern paden? Den mi ministerio completo of den mi gabinete? No, no, como den bo kantoor, na, na kantoor na paden, na, na WTC. Ah, den mi gabinete nanan por tin un shete hende na awor ki pa ocho. Shete hende na so, mi ta, ok. No, pero pa mi korda bo ku september tin un kaminata ta bini trobe ke men di, bo tin be ku un par di kachi. Bon, ok. Bon? Bon. Shurada, mi gradisi bo sta inmensamente. Nan ka sigui nos, mas klaro tambe, um, Citrey van Nijdoorn, ku ta minister di enseñansa pero tambe presidente di oh ma kos lo bes aki tambe presidente di MFK te ku djamars awor um, despues el a bisa ku e tei pero e no ta kere den direktiva sino amo komprende ku señor Silvania amo komprende ku señor Jung posiblemente esaki mi no ta hañando konfirmashon di dje pasobra e no ta kontestando mi app um, posiblemente señor Bram tambe ta interesá pa bai den e race di, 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 di presidencia ei. Um, sobra mi no sa ainda, ma puntra mi amigo Polanco ki di den directiva, la cuminsa rima no a contesta mi, pero esei ta nombernan cu ami a haña tende te na momentonan aki pa loke ta trata um, directiva nobo, of esnan cu ta bai den, den, den e race pa presidentschap pa presidente di MFK. Um, mi ke djis duna bo prome ku mi finalisa un rato asina aki lokualnan ku ta bai tin den e siman aki. Djabièrnè próksimamente mi tin Duigno Puriel ku ta e SG di VVRP. Por fin m'a logra haña Duigno. E ta bai techa bende awor serka mi ocho or di nochi ku ta dos or di merdia di Kòrsou. Sey, bo tin ku laga bo SG tambe mi manda mi nan riba nos kòmbersashon un tiki. Mi ke papia ku nos profeshonalnan, mi ke duna kontenido, duna konosementu na nos komunidat pa nos hendenan sa kon ta manehá Gobièrnu pasobra bia nos ta grita for di emocion pero bo papia ku profesionalnan aki bo ta haña e contenido real. Bo papia ku Duigno Puriel na Carrièrebeurs anto realmente tabata un placer papia ku un hòmber ku konosé su ministerio. Tabata mesun kos ora mi a papia ku señor Sambo di polis. Pa mi ta franco ku bo sa mi ta tin gana di rèk entrevista ku Sambo di dushi ku mi a sinti e konosementu ku e tin den su ministerio. Mi ta spera, mi ta pendiente pa mi haña Meneer Ellis tambe den un dje dianan aki den un entrevista. Esaki ta otro siman djabièrnè. Mi ta kana bin dilanti ora ei ku bo, lokual ku tin planiá kaba pa ora aki. Djaluna, un hende ku nunka mi a entrevist'é aki riba nan, Ritzel Godfried. Santa Kòrda Gaiga den turismo. E papia un tiki riba e kos ku ta mas importante pa pais aktualmente, turismo. Kon el a para bida kaminda e ta awor aki? Kon el a destruí e kaminda e ta awor aki? Anto ki direkshon nos tin ku bai ku turismo? Ke men Ritzel Godfried tei dja lun, no, djarason dia 20 serka mi, mi ta pendiente pa invitado djaluna, pero djadumingu Primeramente Nelson Tiago ta kuminsá ku un kos aki ku mi no ta komprendé e e e e sistema aki, pero Pierre tin djadumingu awor Alfonso Trona, shetor di Hulanda ku ta un nort di Kòrsou, ku ta dos or serka dje na Colombia, ami ta host aki na Hulanda, Alfonso Trona mester ta na Kòrsou mi ta imaginá, e tei djadumingu awor den ousensia serka Nelson Mariano Pierre. Anto ora e kaba, ami ta sigui ku e hòmber krioyo. E hòmber ku ki banda bo bira e, unda ku bo bent'é, e ta mustra bo ku e ta revolushoná tur kos, e ta ranka hende bin kuné. E ta e ta sòru pa hende ta pará su tras, e ta bin ku kontenido, e ta sòru di mustra bo kon kosnan a bai den pasado. Elvin Gerard Ta bay combersa cu Elvin Gerard djadomingo awor dos or di merdia di Corsou cu ta ocho or djanochi aki na Hulanda. Di mes nos tur a mir'é recientemente den e accionnan cu ta tin. Anto mi ta bisa cos aki fuerte y realmente. Ami ke mira caranan nobo haci cos ta manera cu loke Gerard ta haciendo aki. Mi ta mira Lucho Rosales, mi ta mira mi mira Gerald Plet, mi mira Ana Maria, mi mira otro politiconan einan, pero mi ta mira caranan nobo cu ta ranquendo na mingo den afo. Mi ta corda hopi aña pasa den un entrevista cu Charles Cooper cu awe ta minister, di cu mi dia nos ke cambia un comunidad, nos hobennan mester cuminsa sali. Lastimamente nunca mi mira esey tuma lugar. Pero en fin, djadomingo awo nos tin Elvin Gerard den programa. Esnan, esaki ta tur cos pa awe. Esnan ke dal un sopi mañan cu Dios kere, riba mar di Hengelo mi tin sopi pa bo, ke men di Carlo Gos, laga mi sa bo ta lora un rato un pastel di Johnny Cake, nos ta combersa un tiki di politica. Mi tin un par di cliente cu bini semper bay ta para combersa cu mi di politica, programanan. Great, dushi. Anto, manera mi a bisa den inicio, e voice no ka bay rond. Mi ta contento pa e cabayero ey, mi ta contento cu su cu su show, mi ta contento cu hende ta wak e, segun cu hende wak e nan ta bira mi pagina, consecuentemente e ta pone cu ami su cifrasnan ta subi, chin chin ta cay den saco tambe ora ey, pero lag'e sigui dal bay no, oh ke pasa aki? Telefon a cay, si lag'e sigui dal bay numa asina ey, Ami lo no reakshoná riba dje, mi no ta kansa mi kurpa kuné, manera el a bisa ku mi a purba na kibr'é den den elekshon, elekshon tabata bintiun di mart, pero bintidos di mart e meneer a yama mi, el a yama mi dia diesdos di aprel tambe, mi a menshoná un par den komienso, mi ta sigui mas, pero enfin, forsa p'e, mi ta spera su salú ta bon, so mi ta kòrda ta den hospital tambe, el a yama mi papia ku mi dianan ei, spera tur kos ta bon kuné, anto Manera boso konosé mi hopi bon aki riba nan, mi ta reakshoná riba e konai. Laga e sigui dal bai. Aki bandanan nos ta papia ku nos ta manehá un plataforma di 34 mil hende, otro di 90 i piko mil hende, WhatsApp group òf WhatsApp channel di 18 mil hende, tur ta sigui nos. Ke men, paki nos ta bai kansa nos kabes ku un persona? Danki, te despues. Chau. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula.